Bonzour e byenveni pour swiv nouvel pour sa Mardi bomaten. Gouvernman Sesel ek bann lotorite Somali in konmans kozri lo en plan pour transfer prizonnyen Somalyen ki dan prizon isi pour zot al fini zot santans Somali. Reprezantan tou le trwa zirisdiksyon Somali pe partisip dan sa rankont ki pe fer kot Minister Zafer Etranzer. I osi annan partisipasyon reprezantan Nasyon Ini. Delegasyon Sesel kot sa rankont pe dirize par Attorney Zeneral Msye Ronnie Govinden. Se Lazans Nasyon Ini pour Drog e Krim, UNODC, ki pe fasilit sa rankont. Sa rankont ki'n prevwar pour ale ziska Zedi pe asiste par reprezantan sa trwa zirisdiksyon Somali, sa i gouvernman tranzitwar Somali ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal, oubyen TFG, reprezantan Somaliland e Puntland. E tou le trwa zot pa rekonnet e aksepte kanmarad. Tou le trwa delegasyon pe dirize par zot Minis Lazistis. Delegasyon Sesel pe dirize par Attorney Zeneral Msye Ronnie Govinden. Reprezantan Nasyon Ini ki responsab dosye bann zafer legal piratri Somali pe osi asiste sa rankont. Pwen santral sa forum i transfer bann Somalyen ki'n kondannen dan prizon isi pour aktivite piratri e an posesyon zarm dan delo teritoryal Sesel e alafen prodwi en lakor ki akseptab pour tou parti konsernen. Depi ki Sesel pe ziz bann Somalyen sispe pirat, gouvernman pe dir ki bann lotorite Somalyen i bezwen pran responsabilite zot sitwayen e ki bann Somalyen ki dan prizon isi pou bezwen al fini zot santans Somali. Minis pour Zafer Enteryer, Lanvironnman ek Transpor, Msye Joel Morgan, ki osi chairman sa komite o nivo de lalit kont piratri, in dekrir sa miting konman tre enportan pour Sesel. Kozri i pou en pe delika. E zot in endike pour dir i pou annan serten difikilte pour zot siny en dokiman komen. Nou, nou lobzektif se fer sir ki zot tou zot on board dan sa lagreman e zot siny en dokiman avek nou avan ki zot ale, apre 3 zour, pour annan sa lagreman pour nou kapab transfer bann prizonnyen. E nou, nou annan en serten rol ansanm avek bann reprezantan UNODC ki isi e reprezantan Working Group 2 lo legal issues lo piracy, Mr Thomas Winkler, Anbasader Thomas Winkler. Nou annan sa rol pour nou fer sir ki antre zot, nou kapab ariv a sa lakor. E mon annan konfyans ki nou pou kapab fer li, either dan trwa dokiman separe, ouswa dan en dokiman komen, me lobzektif final se pour fer sir zot siny en lagreman avan zot ale. Bann delege pe diskit plizyer size an relasyon avek transfer prizonnyen, parey laspe legal dan sa bann landrwa Somali, bann fasilite e zesyon bann prizon, tretman prizonnyen, bann defi e menas ki kapab enfliyans sitiyasyon bann prizon laba, parmi plizyer lezot size. Dapre Minis Morgan, gouvernman i oule fer sir ki tou konponan oubyen lenfrastriktir neseser pour transfer bann prizonnyen Somali e osi lezot keksoz i an plas dan sa pei. Se prezan ki Lazans Nasyon Ini ki responsab pour konbat drog ek krim, UNODC, pe konstri prizon pour kapab pran bann Somalyen ki'n kondannen pour piratri e enn parmi pe konstri Puntland. Nou a rapel ki lannen pase, Lasanble Nasyonal ti aprouv lalwa transfer prizonnyen e se sa lalwa ki pe gid bann deliberasyon lo sa rankont transfer prizonnyen. Sa lagreman ki nou pe propoze pour sinyen avek zot, i fer provizyon ki nou lalwa i pou aplike enn fwa ki sa bann prizonnyen in ganny transfer dan nenport ki zirisdiksyon Lasomali. E par egzanp, si en prizonnyen in ganny kondannen 22 an prizon pour piratri, sa lalwa e sa lagreman i fer provizyon ki ler i al Somali, i kontinyen servi son santans 22 an laba, sa bout ki reste. E sa bann prizon laba Lasomali, i pe ganny efektivman etabli e pe ganny manage par UN. E zot pe involve bann lotorite sa bann diferan rezyon Lasomali dan management sa bann prizon. Minis Morgan in dir ki sa lakor ki Sesel i ekspekte sinyen avek bann reprezantan Somalyen i enportan pa zis pour Sesel, me osi pour lezot pei larezyon ki pe fer fas avek problenm piratri. Sa lagreman i tre enportan akoz i premye lagreman ki en pei pou sinyen avek Somali dan sa laliny, dan sa optik. E en kantite lezot lagreman pou swiv si nou kapab reisi dan sa lagreman. E enn fwa ankor, ou vwar ki Sesel pe pran sa lavans, pe pran sa lead dan larezyon pour nou kapab fer sa bann diskisyon avanse. E nou pe kontinyen maintain nou pozisyon leadership dan larezyon an term bann demars ki nou pe fer pour anmenn sa problenm piratri anba kontrol. Sete Minis Joel Morgan ki ti ofisyelman lans sa rankont dan prezans Minis pour Zafer Etranzer, Msye Jean-Paul Adam. Minis Morgan ti fer rapel ankor ki piratri i en menas pour Sesel e ki Sesel konman en manm kominote enternasyonal pe pran son responsabilite seryezman pour konbat sa problenm.